Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, efirde Zaman, bugün iyünniñ ekinci künü ve Qırım işğaliniñ 826 künüdir. Qırımda Rusiye Taqiqat komiteti Mumine Aliyevanıñ öldürilmesinde şeklengen cinayetçige qabaatını çıqardı. Eski Qırım sakini Aleksey Gnezdilovnı altın ilvanlarnıñ hırsızlığı maqsadında insan öldürmesinde qabaatlaylar. Qabaatlanğan ise cezasından qaçınmaq içün özüni ruhiy hasta olaraq tanıta. Bu aqta uquq qoruyıcısı Abdureşit Ceparov bildire. Mayıs 29 kününde aqşam Mumine Aliyeva Eski Qırımdan Tamğacı yani İzümovka köyüne qaytmaq içün arabanı toqtatqan, aydavcı ise yolunı deñiştirdi, cinayetçi Mumineniñ namusına toqunıp, çaypap soñra öldürgen. Cesetni ise Gruşevka taş karyerinde kömgen. Mayısnıñ otuzında Mumineniñ cenazesi keçti, merhumnen vedalaşmaq içün cenazege biñlernen qırımtatarlar keldi. Ya kak-to dopustil takuyu, takoy lâp, kak yuristu mne eto i kak pravozащитнику nedopustимы такие вещи, я назвал это несчастным случаем. Это, конечно, далеко, я, да, в самом деле я прошу прощения всех, кто это меня слышал, не слышал, за мое такое вот не совсем как бы нормальное высказывание. Вот. Это далеко не несчастный случай, это резонансное, очень тяжелое, чудовищное преступление. Поклонская молчит, глава республики молчит. Никакого с их стороны никто там, ну, внимания особо так этому делу не уделяет. Наоборот, мы, насколько сейчас знаем, хотят сделать так, чтобы якобы он неменяемый, якобы он там пришел с повинной, хотя ничего этого не было. Мы помним, как был случай, когда Небиев якобы отстрелял медработников на станции скорой помощи. И как бы это было тогда, когда, когда Поклонская уже и обвинение вынесла, она же и приговорила. То, что делается в Крыму, отношение, скажем, к одной стороне и отношение к другой стороне. Вот эта разница, она и дает, в общем-то, ту, ту почву, которая позволяет некоторым людям из того же русского мира совершать те вещи, которые они совершают. То есть они знают, что просто есть безнаказанность, и дается повод и другим тоже думать, что можно еще дальше продолжать, и при этом ничего им такого не будет. Поэтому атмосфера сама по себе нездоровая в Крыму, что порождает вот такие вот происшествия и случаи. Rostovda Hizb ut-Tahrir işi boyunca mahkeme toplaşuvları devam etmekte. Mahkeme etilgenler arasında Qırım musulmanları Ruslan Zeytullayev, Nuri Primov, Rustem Vaitov ve Ferat Seyfullayev bulunalar. Olarnı Aqyarda keçken senesiniñ yanvar ayında yaqalanğanlar. Rusiyeniñ Şimaliy Kavkaz mahkemesi tünevin Qırım musulmanlarına qabaatını ilân etti. Taqiqatçılarnıñ fikirince, Ruslan Zeytullayev sanki Aqyarda Hizb ut-Tahrir fırqasınıñ bölügini teşkil etilgende qabaatlana. Esas maqsat sanki Aqyarda halifatnıñ temsilciliginiñ qurmaqtır. Tünevin mabüslerge rus advokatlarını berip, iyün ayına planlaştırılğan mahkeme toplaşuvlarınıñ cedvelini tizdiler. Qayd etmeli ki, yaqalanğanlarına on beş-yigirmi yıllarğa qadar ya da ebediy apis cezası berile bile. 2005 года подсудимый Зейтуллаев являлся активным членом организации партии исламского освобождения. Осознавая общественную опасность своих действий, зная о том, что данная организация признана террористической организацией и ее деятельность запрещена на территории России, в конце марта, начале апреля 2014 года умышленно организовал на территории города Севастополя деятельность ячейки партии исламского освобождения. Нам хочется верить, что перспективы будут для нас положительными, поскольку мы как защита не совсем усматриваем наличие состава преступления. Хочется верить, что все-таки нас услышат и наши подзащитные будут услышаны. Aqyar faaliyetçisi Qırım mabüsleriniñ balaları aqqında hatırlattı. Tünevin Aqyar fotoressamı Tatyana Moskalenko qanunsız şeklinde yaqalanğanlarınıñ balalarınen fotoresimlerini yapqan. Resimler Feysbuk saifesinde yerleştirildi. Tatyana Moskalenko balalarğa can-yürekten külmege ve közlerinde o qadar keder olmamasını tilledi. Qırımda kommunal tölevler fiyatlarını eki kere arttırmağa isteyler. Bu aqta işğalci akimiyetniñ toplaşuvında fiyat ve tarif boyunca komitet yolbaşçısı Nina Zotoviç bildirdi. Onıñ sözlerine köre, bunıñ esas sebebi Rusiyede tarifler daa da ziyade olğanında. Misal olaraq, Qırımda şimdi bir kilovatt elektroenergiya içün insanlar bir ruble 69 kapik töleseler, qomşu Rostov vilâyetinde tarif dört rublege yaqındır. Несколько раз повышение тарифов для населения позволит нам сократить вот эту разницу. То есть внутреннее перекрестное субсидирование, которое, в принципе, в В российской... процентном отношении насколько будет это повышение? Ну вот смотрите, в два раза нам... По населению нам нужно вырастить в два раза. Пока позиция, Второй слайд. пока позиция не населения неприемлемая. Sozulğan tamir işleri Aqmescitteki Marşala Vasilevskogo soqağınıñ yolu tahminen bir yıl devamında tamir etile. Yerli sakinleriniñ bildirgenlerine köre, yollarnıñ felâketli vaziyeti arabalarnı boza. Olarnıñ sözlerine köre, qurucılıqnı keçken senesiniñ dekabr ayında bitirmege söz bergen ediler. Lâkin bugünge qadar bu tamir işleriniñ alâ da soñu yoq. Плохая организация, а деньги, может быть, разбазарили, да, и всё. А потом почему-то их не хватило. Ну, у меня уже машина убитая, знаете, вот подвеску разбил всю. Надо наказать их, ёпта. Что это такое? Они как-то здесь наплывом то работают, то не работают. То в сосенках сидят вот здесь, вот это место у них любимое. Я считаю вот так, если нет денег, то и делать не надо. Что это за руководство такое, которое нет денег? Ну нет денег, ну не на телевидении я бы сказал. Что это за отношение такое к работе? Я вообще не аж удивился. Сам всю жизнь на стройке проработал. Ну вот такого никогда не было у меня. Дорожники, кто виноват? Я что ли виноват? Kiyevde Ukraina radiosında Vatan sedası leyhasını taqdim ettiler. Siyasetni qoşmayıp yayınları esasen qırımtatar medeniyeti aqta ikâye etile. 20 daqqalıq programma aftada eki kere yayınğa çıqa. Programmanıñ musafirleri adiy insanlar, olarnıñ yeñişleri ve ğalebeleri aqta tarif etile. Yayınlarını Qırımda da eşitmek mümkün. Ознайомитися зі 120 кримськими татарами, і кожен гість це нова історія життя кримсько-татарського народу. Е, Ми знаємо, що у кримських татар виник вимушений розрив соціальних, побутових та родинних зв'язків. Е, Втрата культурного середовища, і люди, приходячи к нам в студію, розповідають про свій емоційний стан. Дали возможность каждому участнику проекта «Узоры мира», приходя на радио, говорить о своих чувствах, о своих эмоциях, о собственной реализации, мотивации к участию. По-перше, платформа для адаптації переселенців, да, звичайних людей, школярів, студентів, людей, які тут намагаються шукати новий, нове життя. Далі це така собі платформа для комунікації. Ця програма нашого побуту це спосіб звичайним людям, таким самим українцям, розказати про звичайних кримських татар і наблизити один народ до іншого. Саме кримсько-татарська мова чиста лунає в ефірі Українського радіо 40 хвилин щотижня. Це дві 20 хвилинки. Але оскільки у нас є програми українською мовою про кримських татар, це ті ж самі кримські історії, це мікс українська, кримсько-татарська мова. Вона звучить двічі на тиждень. Ukrainanıñ beş mahkemesi Rusiyeni tecavuzcı olaraq tanıdı. Sila Prava adlı bütün Ukraina cemaat areketiniñ adliyecileri daa bir davanı yeñdi. Qadılar ise istilânı tanıp, Ukraina Nazirler Şurasına Yanukoviçke berilgen 3 milyardlıq kreditini qaytarmağa yasaq etti. Sebebi ise Qırım ve ATO bölgesinden mecburiy köçip kelgenlerniñ dava arizaları oldı. Anna Andriyevskaya Qırımda jurnalist olıp çalışa edi. Evine FSB hadimleri kelgen soñ Kiyevge köçmege mecbur oldı. Ну, останься я в Крыму, да, мне бы не дали работать. Либо я бы сейчас уже где-нибудь сидела бы за свою деятельность, либо просто мне пришлось бы уйти из профессии, а это для журналиста тоже часть его жизни. Вот, поэтому то, что я переехала сюда, это, с одной стороны, обезопасило меня от преследований как бы так, как таковых, да, то есть физических, но это не обезопасило меня от того, что там мои родные остаются под давлением, да, под моральным прессингом. Anna özüni qorçalamaq içün dava arizanı yazdı. Rusiye Federatsiyasınıñ silâlı tecavuzı sebebinden mahkeme onı mecbur köçip kelgeni olaraq tanıdı. Что я сегодня не могу поехать домой. А то, что я не могу пользоваться имуществом, которое у меня находится там, я не могу, собственно, общаться с родственниками. Anna Andriyevskayanıñ işinden soñ Sila prava areketi daa dört dava işi yuttı. Adliyecilerniñ soñki ğalebesi, Lugansk memuriyetiniñ baş muavini ve aynı zamanda mecburiy köçken İrina Veriginanıñ davasıdır. Дуже довго думали, звідки взяти кошти на то, щоб компенсувати нашим постраждалим в результаті російської агресії. Ми розуміли, що з держави Україна в державі Україна таких грошей немає. Kiyev mahkemesi Veriginanıñ dava işini ve Rusiye tarafından Ukrainağa silâlı basqını yapılğanını tanıdı. Tazmin yerine ise Moskva tarafından Yanukoviçniñ Avropa Birligi Assotsiatsiyasına qol tutmasını sebebinden berilgen kredit apis etildi. То нам удалось наложить арест на российский кредит в сумме 3 миллиарда долларов. И мы считаем, что эти средства впоследствии, после того, как судами, я уверен, э, будут э, вынесены решения в пользу украинских граждан, пострадавшим от российской агрессии, эти средства пойдут в погашение исков граждан. Конечно, они не покрывают э, весь тот ущерб, который нанесен украинским гражданам, а тем более, так сказать, украинскому государству и украинскому бизнесу. Sila prava areketiniñ kelecek adımı Ukraina ve onıñ sıñırında Rusiye devlet aktivlerini apiske alınmasıdır. İsmail Gaziyev, Edem Settarov, Eldar Tarahtaş, Zaman, ATR. ATO veteranları Ukraina Yuqarı Şurasında doğru ve açıq saylavları içün cemaatçılıq areketi platformanı quralar. Aynı saylav yerinde raqipler olmaması içün deputatlıq namzetine ATO iştirakçileri çıqarılacaq. İşandırğanlarına köre, bir de bir fırqağa kirmeyip majoritar sistemasından çetleşecekler. Şurada ATO askerleri fraktsiyasını teşkil etmege planlaştıralar. Parlamentte bulunğan ATO iştirakçileri cebede bulunğanlarnıñ meselelerinen oğraşmağanlarına şikâyet eteler. Qalplıqtan çetleşmek içün adiy vatandaşlarnı saylavlarda cemaat nezaretçileri olmağa rica eteler. Не була створена реальна робоча міжфракційна група от, з учасників АТО, які би займалися дійсно питаннями мобілізованих, тих, хто повернувся. Адже е, не секрет те, що люди, які м, повернулися м, з бойових дій, зони бойових дій, потребують реабілітації, психологічної. Е, на жаль, цього сьогодні в- на рівні державної програми немає. Тобто цим займаються по великому рахунку далі волонтерські організації. Участники АТО, ветераны АТО, военнослужащие сегодня идут в парламент опять разрозненно, как разные политические партии и конкурируя с друг с другом. Так вот, наша платформа предлагает, и мы ведем сегодня переговоры и обсуждения э, общей поддержки кандидатов по каждому округу. Люди, котрі повоювали, тим більше, котрі повоювали, е, змогли там з солдата піднятися до командира відділення, до командира взводу, командира роту, командири батальйонів. Повірте мені, вони в хаосі і просто в якомусь трешові е, змогли і утримати, і утримати ці колективи, і от утримувати лінію фронту. Тому ці люди, вони реально здатні щось зробити. Тому е, я вважаю, що за ветеранів, за адекватних ветеранів будуть голосувати адекватні і думаючі громадяни України. От выборов зависит практически все. Участники русско-украинской войны защищают нас, а мы должны защит- защитить выбор э, наших избирателей. К сожалению, те вещи, которые произошли в Крыму, такие квазиреферендумы и так далее, позволили российскому оккупанту захватить Крым практически почти бескровно. Вот. Не- Мы не должны позволить сегодня отдать выборы на откуп э, коллаборантам и врагам Украины. Köz aydın, Qırım mezunları içün qıtaiy Ukraina aliy oquv yurtlarına kirmek içün yañı sadeleştirilgen şartlar teşkil etildi. Mahsus qırımlılar içün qoşma VNO sessiyası keçirilecek. VNOda resmiyleştirmege yetiştirmegenler vesiqalarnı mahsus teşkil etilgen tasil merkezlerge tapşıra bileler. Merkezler devletniñ 10 oquv yurtları yanında açılacaq. Qırım mezunları VNO testlerini yarımadada Rusiye yekâne devlet imtianını bergen soñ tapşıra bileler. Ukraina tasil nazirligi olar içün qoşma sessiyasını keçirecek. Для таких е, абітурієнтів, які не змогли виїхати для складання ЗНО, буде перенесена додаткова спеціально для них зроблена сесія з 4 по 12 липня. Ukraina aliy oquv yurtlarına VNOda resmiyleştirmege yetiştirmegenleri de kire bileler. Bunıñ içün mahsus tasil merkezlerge vesiqalarnı tapşırmaq kerek olacaq. Böyle merkezler devletniñ on oquv yurtlarında açılacaq. Ці е, центри будуть уповноважені як такі, де буде відбуватися му- е, державна підсумкова атестація для таких випускників з Криму з української мови і історії України. Там, в цих центрах, вони також можуть подати так звану освітню декларацію, які предмети вони вивчали у цих російських школах, ну тому що перескладати весь спектр предметів їм дуже складно. Rusiye imtianınıñ neticeleri Rusiye attestatından tasil deklaratsiyağa keçirilecek. Buña köre universitetke imtian tapşırılacaq. Lâkin universitet yanında mahsus merkez çalışmaq kerek. А Данные подвижки, они уже упрощают, дают какую-то альтернативу э, крымчанам и уже каким-то образом упрощают э, э, саму процедуру, хотя бы начиная с того, что они могут, э, и будут, и э, эти центры, они будут искать возможность для обеспечения жильем. Самое проблемное, одно из самых проблемных для крымских абитуриентов, когда они выезжают на материковую часть, это где жить. Böyle merkezler nasıl oquv yurtlarında açılacağı belli degil. Tavriya universitetiniñ rektorı Vladimir Kazarin emin, merkez Qırım universitetinde, yani Tavriya Milliy universiteti yanında açılmağa zarur. Я представляю, в какой внутренней растерянности до сих пор находятся крымские абитуриенты, которые не знают, из каких вузов им предстоит выбирать. Мы как бы немножко до сих пор эм, вслепую играем с крымскими абитуриентами. У них до сих пор нет ясности, куда они могут поступить. Sarf etilgen vaqıt aqqında Almenda merkezinde de aytalar. 1 июня, когда э, уже э, стартует, э, по сути, да, мы уже вплотную подошли к вступительной кампании, а, информация в Крым не зашла. А это время принятия решения. Слишком поздно все это э, произошло. Поэтому нужно было подумать о том, как мы эту информацию туда заведем. Следующий риск, и он был тоже э, нами э, ну, озвучен, это то, что там человеческий фактор. По сути, все зависит от уполномоченного, который будет работать в этом центре. И личные качества этого уполномоченного, они и будут влиять. Эти дети будут поступать по этой системе или не будут поступать по этой системе. Tasil nazirliginde afta devamında bu kibi merkezler ne yerde açılacağını bildirmege vade eteler. Ekspertlerniñ bildirgenine köre, yañı qaideler kiriş protsedurasını sadeleştire. Olar qıtada Qırım studentleriniñ sayısı artacağını tahmin eteler. Roman Spiridonov, Eldar Taraqtaş, Zaman, ATR. Bu ise soñki haberimiz edi. ATR ile oluñız. Körüşmek üzere.